bumbu kacang samo sambal merah. Apa? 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 Jangan. Sama. Coba dulu ya. Apa itu? Dek, coba dulu, Dek. Nasi. Ini pakai bumbu kacang. Iko kacang sama kacang. Bukan, enggak usah pakai bumbu kacang. Pakai sambal ini. Pakai sambal merah. Enggak, enggak. Enggak suka. Semua orang ada yang berbeda-beda. Emang tuh yang dihabisin? Beda-beda. Apa besar? Apa lah mana tu? Angkat empal lah, senang lah pesan mie lah tu. Iya. Bumbu kacang. Apa, stop lah dulu. Apa, stop lah dulu. Oh. Iya, iya, iya. Baik, enak ah. Apa tu, beda? Dak bau. Ah, tukaran beda ni. Panasnya. Tukaran. Mati mah. Itu cubo yang apa? Kacang apa tak? Dia kata dia tanya, mana paling Siapa, Dek? Paling Palembang. Yang enggak Palembang itu mana? Ai, Ryan yang paling enggak Palembang. Kamu tuh minum sedikit sudah itu. Nah. Aduh, panasnya. Makan yang papa ini dulu, sudah yang itu dulu. Enggak Palembang. Kalau Palembang, enggak bisa makan. Mama boleh kulit.